šumarku skrivenom medvjeda je malih dom, oni čak i lete. Pogledajte, neki ljudi okrutni, opasni ko zmaj, slistili bi taj pravi mali raj, no neće Bog me moć, jer mali medvjedi će doć ko jedan, borit će se svi i šumu spasiti. Ako voliš planinu, rijeku i cvijet, primit ćete odmah u svoj šumski svijet. Ti čudesni maleni leteći medvjedi. Smucalo! Aha. Raduj se, šumski narode, lasica, smrad, zabave je rad. To je poezija, kužiš. E sad, pozivate se svi na prve smradoljubove svečanosti u čast njegova rođendana. Sati smijeha i slastice sila, sve u ime ljubavi i mira. Dođite odmah. Hura, super! Tulum za rođendan! Kak buda bu, tulum je tu! Ajde, dostaj, sredi se, miči se, kimaj, uzmi ovo i daj svim mojim frendovima u šume. Ja. Furaj, što čekaš? Ali pa ti nemaš prebitog frenda! Začepi i odmah kidaj! Jaj! Perica, vjeverica. Pero, si to ti, Pero, smucek ovdje, bok! Jo, dobro je, sam je. Što trebaš, smucalo? Smradac ste htjeli... Smradac! Nekak sam si tak i mislil, svim mojim frendovima. Cijeli život radi svinjarije i sad bi nekaj htel. Pero, daj bar pročitaj prozivnicu, ostavljam ti je tu. Al sam pegla, pa smradac ima jednog ziher frenda. Što li muti taj smrad? Prve smradoljubove svečanosti! Okej, Smuc, pjevaj! Kakvu je sumnje u smicalicu sad smislio taj smradec gadec? Jo, Isuse, ki ti sumnjaš. Sad niš ne mulja, časne reč. Pravi Rajngla Tulum, Gala Tulum za rođendan. I zato, kaj mu je rođendan, htjeli bi se onak svečano sa svima pomirit. Da budu frendovi. Samo što mu ja ništa ne vjerujem, pa svi ga znamo, ne? Je, znam. Pitam se, kad će stići tvoja pozivnica? Samo što nije, Pero, samo što nije. Aj! Jesi pao? Ja sam, bok, smucalo, bok, platan. Jao! Joj. Bok, platan, bok, lepo vreme, ha? Valjda buj sutra tak, za Gala super Tulum. Proslavu, a? Sutra? Da, kaj još nisi čul? Ne, o čemu se radi? Sutra je jedna Gala svečanost i ti si pozvan i si leteći medek i tak jasno. Fino, ali meni to nekako smrdi na smradoljuba. Ne, smradac, kad ti pada na pamet? Znaš, da ti prav velim, on je ne, ali to nije ono kaj ti misliš. On je joj, mama, daj pomozi, joj, ne buš mi poveroval nikada. Nikad se ne zna, probaj. Nije fora, časna reč, on zbilja hoće da se proveselimo za njegov rođendan, onak zbilja, svečano. Dođi, Platon, prosim te budeš. A sve u ime mira i ljubavi. Ti si već znal, kak
kak si me prešel! Reci mu da ćemo sigurno doći, samo da ne bude nekakvih podvala. Inače, teško vama. Niš ne brini, budemo, super, došel mu! Smradac, dolaze svi, Smradac! Hvala, Platon, puno hvala. Vidimo se. Dođite rano, bilo mu jako gala. Svečano si zvan na rođendan divan. Skromna nam je nada da ćeš doći rada. Jer bez tog prisustva zabava je pusta. Svi ćemo doći bit do ponoći. Grga, dragi, plemenita sovo, reci što imaš na ovo. Jel ti nešto reče ili ti ludi zub izleče? Ako imaš što reći, reci pametno. Zlo mi je od tog tvog glupog blebetanja. Zabava, sutra, Smradjakov rođendan, ti pozvan. Rođendan. Za mir i ljubav. Smrado ljubi mir. A kad se već ceriš od srca i glasno zaključit, mogu da ćeš doći, jasno? Hoću li doći? O, i tekako ti ljigavo lupetalo. Jedva čekam, vidi ti njega, gad u finom izdanju. Grubi mi taj cerek, nježne uši para, za druženje Grgoru uopće nema dara. La, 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 la. Lasica, smradac, zabava, radac. Sto? Smrad? O, smucko! Što ti htjela? Pozvana si na proslavu, htjeli bi da nam ti malo popevaš, znaš? Pjevati? Na solistitska koncert? Hvala na poziv. Ti mene znati. Ja pjevati od 5 nazila. Sad ideš, draga moj, bravissima, mora vježbati. Štima, bravissima, vidimo se, bak! Frigano, frigano, frigano. Valjda neću krepat ako jednom budem jak dobar. Ne vjerujem ti, Kvit. Ma daj, svimac, pazi! Oj, daj, pustite torte. Tako, hvala. Otkud ti uopće ideja da ih nosiš? Tak sam se s njima namučil, pa ti sad tresu. Ti si se namučio, skupa smo ih pekli. Na. Daj reci, smuc, što to Smradac mjera sa svim ovim? Joj, kak si dosadan, rekao sam ti niš. Ništa. Niš. Misliš da sam glup? Ma kad ti velim. Zmiljam. Sve mora biti bez greške. Ti buš nosil cugu, ja klopu. Smradac hoće da sve bude kak spada. Ne blebetaj, sam se cerikom stigneš. Kužim. Štima. O, zdravo da si, Dado, dobro došao. Tina, drago mi je. Bljak, moram ovo uvježbati. O, dragi moji prijatelji, je li vam put bio ugodan? Kako sam sretan! A sretan ti rođendan, Smradac, puno sreće. Da, sve najbolje. I od mene. Sve najbolje. I budi dobar. O, prekrasno je, hvala vam svima. Evo, ja nemam riječi, eto nemam. Ubija me ova ljubaznost. Izvolite, dođite, sjednite. Evo, osjećajte se kao kod kuće, eto. Prije nego što vas klopa ova vlada moćna, iskušajte malo punča mog. Kakva voćna!
Došli ste baš lijepo. Izvolite. Zar nećeš k nama za stol, Grga? Hvala, nisam gladan. Ja ću vas držati na oku, to jest gledat ću vas odavde. Po želji moj stari. Pažnju, amo, dragi gosti, molim malo pozornosti. Sretan rođendan! O, sretno dan, o slavan dan, volja dobra, nas je san, nevoljama, sad je kraj, ovo nas je mali raj. San je naš, san za nas, dan je naš, dobro Kakva farsa! Baš su stvarno naivni. Čak je i Platon nas je o tom gadu. Spika! Spika! Štovani gosti, velika mi je čast da pred vama govorim. Od sveg srca se nadam da će ova svečanost označiti početak boljih dana. Mnogo sam zlih riječi zaslužio u prošlosti. Ne, zamjeram vam. Ali od danas želim postati potporni stup ovog društva. Kakav potporni stup, ti si pokvaren zub. Smucek! Oprosti. Na sve vaše lijepe želje uzvraćam vam na isti način i onda navalite. Što je ovo za Boga? Dragi prijatelji, prije deserta pokazat ću specijalno super iznenađenje. Izvolite za mnom, molit ću. A što to može biti? Počešćeno mjesto za najmudrijeg od svih nas, Platona. Baš mi te žal, sve v redu. Ovo mi se nimalo ne sviđa. Prelijepo je da bi moglo biti istinito. Fenomentastično. O, lijepo, no čini mi se da je ovo isto što i vatra. Pa da, ali viš ti ne brini, znamo iz brade kaj dela. Nadam se da znam. Tina, idemo brzo prije nego što ovo čudo opali, ha? Drž se, spradac! Brže, sad će opalit vragu! Zaglavio se! Idemo! Brzo! Brzo! Dado, Tina jeste živi? Kak si, šefe? Hvala svima, spasili ste mi kožu. Bio sam malo nepažljiv.
Šefe!